Sarong residensya sa Santo Domingo Albay nasulo, napabaya ang kandila sa sa pigihiling na pigpunan kan kalayo. Si Rosie Nieva nakatuto. Natungtong nin kalayo ang two-story residential house na ini sa Purok 5 Barangay San Fernando, Santo Domingo Albay. Sigun sa report kan BFP, nagabot sa first alarm ang kasulo asin marikas man ining na kontrol. Sa man ang napabaya ang kandila sa pighihiling na pigikanan kan kalayo. Ito po, nagkataon siguro na napudpudon, nahulog, duman sa may likod, sa may kurtina, and then yaon man po duman sa mga stockpile kan mga bado nindang kadakol-dakol duman kinakalagnan. Ito po ang pinunang kang kalayo. Sigun sa may sadiri kan harong, kan enot huna ninda kawatan na lato-lato sana ang nadadangog na tanog. Alagad na ko ba na nasa nasinda, kan nagkakalayo na palan ang harong. Haros na iman subuot makatubod ang pamilya sa nangyari sa saindang harong. Dapat pagkauro no. Kasi siyempre dahil niya man ina-expect na gano'n. Sumberaluyo na pigtipunan niya bagayan. Pinaghirapan tapos araw kaya. Dahil naman yan pag-expect. Apura sa mga appliances, kabali sa mga nasulo ang alahas asin cash na natipon kan mag-agom. Kinakarkulong maabot sa 1.8 million pesos ang inisyal na kantidad kan danyos na pigwalat kan insidente. Ini si Rosie Nieva, Balitang Bicolandia.